Zoo na, rov qab los ntsib mej. Sij hawm tsaus ntuj hmo no, hmo no ces npaj qhov tes tab peb yuav los ua mov noj, los ci cov nyuv no noj na, es los saib saib ces cov peb ua mov noj ua ke os. Peb pais tom yawg pob tsuas pub lug txug ces lug ntsog mov noj na, coj mej sawv daws los rau peb rov qab noj hov dua. Ci puas tag, ci ib qho xwb yom? Tsis ci kom tag nrho. Ci tag nrho los? Nqa kom tag nrho pais rau rau tes dlab, ces cov tes los tshiab dlab ces tes dlab cub ces tsis nqa. Ces no ces nyuv nqaj na, peb yuav ci nyuv nqaj noj hmo no, es ntsig peb hmo noj na. Pab ab twb ci lawm ib qho tim ab sau lawm, tab sis koj qaib. Qhob noom no me ntxhais. Koj qhov nqus. Cov no ces yog cov dlej ab kib na, twb kib lawm no, ces ci cov nyuv ces peb noj mov xwb na. Tuaj ci sab nraum zoov na, tso hauv tsev ces rau saib tawg hauv ces coj tuaj ci li. Muab kib los yeej tau tab sis muab kib ces nws muaj muaj roj. Cov nyuv no muaj ib co ntsim hab ib co tsis ntsim na. Tuaj ua tsi, txhob kov na. Hais ua tsi, ni, tig ni, txhob kov miaub tum koj. Tuaj tus ntsis ntuj. Dab tsi? Tag tib si tshuam kub lawm. Koj saib ni, lawv ci tom ni xwb. Hai, nyob zoo os. Pais, a me, koj pais tsis tuam koj. Ci, ci nyuv rau me hab phob noj. Ci, nws qaib keej nws, nws, nws a me ua keej keej nws, nws txawj tshaj, txawj ua hauj lwm tshaj. Cov tawg twb tsis tau kub heev kuv txhaj muab rau nws na, cov tawg nyuam qhuav zoo no xwb. Koj ci nyuv rau peb noj mov los? Twb muab cub sav na ces muab ci kom nws tsis qab. Luag miaub tuaj, tsuag tsuag. Nws mas ntshai miaub sab plaws. Koj puas noj? Kuv mam noj. Thov txim na. Saib tam no mas. Kuv tseem xyaum hais lus xwb os. Ob nam tub no. Nej txhob xav cas kuv os. Hais zoo mas, nej thiaj nyiam mas. Hais mas. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Ua li no, nyob zoo os. Ua saib tig li me mas. Ua li me mas. Nyob zoo. Ob nam tub no. Koj txuj kuv to tawb ntsis kuv quav los tig ntxiv me ntxhais. Nab qhia koj hais, nab qhia koj hais. Hais mas. ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ. Hais zoo mas. Nchu li nchu xwb os. Good morning. Good morning teacher. Hais mas. Hais tias xyaum mus kawm ntawv me ntxhais. Ob lub pais kawm ntawv ces keej. Good morning teacher. Hais es ho, a me hais es ho. One mas. One, two, three. Me hais one mas. Hais mas. Yeah, ok, ok. Yog noj mov. Nws tsis txhob kawm lus Meskas lawm, nqaij kub hnyiab lawm. Ub, pab ab, thaum peb tsis pais kawm ntawv peb txom txom nyem mas ib leeg noj ib yam no xwb hos pais kawm ntawv na. Mus tsev, nej mam nyob. Hmo no ces fuab cua zoo na, qav no quaj quaj kho saib. Quaj cov twm los cov nyuj. Cov qav nyuj quaj na ces quaj nrov nrov ces cov u na. Tsis, cov u cov dlab ntev ntev cov o yom. Ces kho sab kawg li, fuab cua los kuj zoo tag zog hab no na. No tej qab qab no los kuv tus txiv tsis tau nrog peb noj. Yog kawg peb noj lug mam li rov qab ua tso. Sav ne. Sov zog xwb ces muab ris tsho hle liab qab nyob muab koj noj. Ho tus pem ces ho ib nyuag thev tau. Qee ib qho rau ntawm no. Me los cov nyuv ntawm koj ntxuag mov. Kuv saib tus pos, tus pos nyob twg. Ci lawv mus tsis dlub na, tab sis tsis ua cas kom tsw. Twb tsis yog tus pos, koj muab ua to ib kab no me ntxawg. Au xeem ne. Ib kab lawm xwb. Me, me, mos mos, mos dlaj hab, muab pab cov zaub kis. Yog kawg. Qaib no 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 tsis ua koj. Noj mov na, tij laug Zeb tawm pais hauj lwm lawm ces neb rov qab noj dlua xwb os. Tij laug Zeb hauj lwm ntau ces tsis leb nrog peb noj ib pluag mov. Ua ke li tsawg zag tau noj ua ke xwb na. Nyob zoo tij laug. Hnub no yog hnub dab tsi ces koj thiaj nrog peb noj mov? Hais peb ob tug tub hluas nraug os. Txoj hais tsi no, txoj pov noj ka lees. Noj mov na, peb noj mov. Noj qab, me noj qab. Me, noj mov tsis tej xwb. Noj cov ntsim. Koj noj ntsim no. Me poob me, zaum zoo. Ib tug me txog nws noj nws tais neb thiaj li. Me, me. Tub xeem los noj mov. Noj. Ib si ntsis os noj. Nom tau qab mov kom tog tog. Koj txiv koj rau siab noj, koj tog tog li sab pab ib si zoo yuav. Yuav lawm, yog koj rog tau ces kuv ces. Kuv tus txiv yog kuv tau. Kom koj puv rau koj tab sis txhob pub rog na. Nws kom yus noj no ntau yus kom yus puv tab sis txhob pub yus rog. Ntshe koj ua yam li Vam Zeb hais kuv, ntshe koj muaj ob txoj hnyuv, ib txoj noj mus hauv plab, ib txoj noj tawm nraud, ib txoj noj rog, ib txoj noj tawm. Tij laug twb tias hmo tij laug coj peb mus kab kav, tij laug tseem muaj qhua los cuam tshuam. Muaj qhua ces tsis lug tim tsev no nws yeej pais tag nte ces tsis khoom nyob tsev. Kuv tus txiv tsev wb ces zoo ib yam li nej cov niam txiv nyob tim Meskas na, niam los nraub hnub ces txiv mus hmo ntuj lawm. Sib ntsib ib xuab moos ib xuab moos na. Nej tsuas pom thaum wb ya video wb nyob ua ke ib pliag ntawd xwb ho dhau ntawd mus ces nws twb pais hauj lwm lawm. Nws ho muaj muaj phooj muaj ywg thiab muaj muaj hauj lwm ntau thiab ces mus lawm ces twb tsis laib sib ntsib tsis laib nyob ua ke lawm. Thaum twg nej pom wb thaij video ua ke ces wb thiaj laib nyob ua ke xwb. Yog nej tsis pom wb tso, wb ob leeg nyob ua ke ces wb yeej tsis laib nyob ua ke li thiab. Koj siab koj quaj quaj. Yog na, tsis muaj. Tsis yog kuv li, yam hmo ntuj ces pheej, yog tej thaum pheej tsis. Yog noj mov tsuag lawm. Noj mov cuav zos los ces noj tsis tau tsev li. Koj koj saib tsi, thaum koj saib koj tsis ntxais muag li na. Rau saib saib, nug koj paub lawm cov lus thiab los? Ntxias koj lub khob thiab koj twb tsis ntxias li, txawv tau koj lub khob thiab. Puab ua ci mas xav li. Sai tas coj los xav ib hmos, coj los txhais ib hmos. Nkees rau dej kawg li as. Rau dej tsag mas tsaus ntuj zuag mas phob zus txhaj zus. Koj muab tsis kuv, koj ntshai mas tab ntshai kab li, ntes rau qag nti saib. Koj ntes rau koj me muab xib tuag koj khaws. Kab tsaus ntuj. Qag nti ho. Cov ntsuag ntshai, ces ntshai ab me mas tsis ntshai ab me. Kuv tus ntxhais no yuav lam ntshai na yom, nyob mos los xis txhua yam, tsis lam tais tais. Ne koj mas phim koj tus yawg hluas ntsuag dhau. Ib nam nkag nkag rau hauv txaj, nkag nkag mus txog nws muab cag choj rau kom tag mas. Ntshai pom ntshai dlaab. Tsis pom, niag tais cov tis Meskas tsis cov kab muab tis ntawd, nws tsis tau pum cov kab ntawd, ntshai ntshai. Ntshai nplaj hab ntshai kab tsig nyuam, kab tsig peeb, ntshai cov txaus txaus rhab xwb. Tej kab tsig tej yus ntshai tab sis mas nws tsis txawj caum yus nplaj hab. Tab sis mas kuv yeej ntshai li. Nws tsis caum li tab sis nws nyob teb chaws yus tsis pum na yom. Yus yam yus phob kag yus mus kov tau na, yus ntshai, yus ntshai. Peb mus luaj teb peb toj saib tus tus ntoo muaj ib lam khaws lub tsho mas. Tom npoj mus rau txiv duaj, kuv twb muaj ib tug qaub los kuv twb yuav luaj hnia li. Luaj nkaus kuv tus ntiv tes no ho ntev nkaus ib co. Muaj ib co nqeeb nyob hauv qab mas yog cov nqeeb mas kuv muab tsuj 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 tau lawm. Qaug tag. Kuv txhua mas ces qaub tag. Thaum peb ua teb mas tom tshav twm muaj cov kab ntsis lub no, peb mus teb mas peb muab kawm cov kab ntsis nplaum ua plaub txhob txhob. Txhob hais lawv saib peb lawv ntshai yam peb thiab. Nyob teb chaws, nej tsis nyob teb chaws toj sab ces nej tsis tau pum dlua tab sis peb nyob teb toj sab ces peb pum lawm. Ho los yog tas nej nyob toj sab yam peb nej pum ces puas ntshai tsis ntshai ces qha peb. Qaib, koj ntxias kuv rau mov koj, koj tsis noj sav, mov kis kuv mam khaaj. Yog, yog. Lawv noj mov qab lus. Kuv yog kuv pw tsis txaus ces kuv yeej yuag. Yog kuv pw txaus txaus mas kuv muab tau ces kuv muaj muaj zog kuv. Koj tsib pas lem koj las. Nws twb da dej tag nrho kuv hos, tab sis nws tawv fws na. Ua li fws ne peb tag ntxhais na. Koj tseem tau fws tshaj a nus kuv saib na. Nyob nws no los plaub hau mas dab tsi qhov. Tsom na, ua tsaug ntau me lub sij hawm. Yog yuav coj mej nrug peb tham pem noj mov tag ntseg mov tag ntshe yuav tham tsis txawj tag li peb cov nraug na. Ua, koj khawb kuv muaj mob na. Ui. Ua yog, koj saib ib tug miab tim os, tus miab, muab miab rau puab saib. Nws yog ib tug kab nws tsis ntshai, muab rau puab saib na. Peb mam li sib ntsib dua na, thaum kuv nej sib ntsib ces noj qab nyob zoo xwb es pab kuv like kuv share subscribe rau kuv hab na. Txhawm lub ntsug mus rau yav tom ntej. Yog wb tsis yuav lej los, peb mam li sib ntsib dua. Bye bye.